Kari ra·bama. Film an Karisma Nirarapa niaba nia daka. Aiao, da·ororo me·asarang ramram ong·jana. Angni segipaba indiken daka. Nang sona, Karismakon dongibo, katangbo, iangbo. No, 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 no. Iu, da·o na·a mai dake dakno. Da·o ni angade mai dakno. Indake chol·ana. Ade chagipano je bibir a·binoba. Ai, dake nina ba. Ina daka niha, nangko nina dindake mesokaba. Hat, chol·ana ba mandiba. Test ka. Am·bolba sotna nangaming, am·bolan dongja, sotnaba man·ja, jak sa·degimina sotnan man·ja ande. Badia gipin. Ia jak kari dakongaba ong·a, nigi sa·degimina sotna man·ja de, ruga rim·na man·ja, apsi rim·na man·ja, ikon andakode kam ka·ronga. Na·a dongaibo anga mai batna anga dakchake on·na, andakode. Maina anga sotaigenba, je dakgipa. Dei, jikgipanade ka·saiha, me·asani kamko ka·bo, me·chikni kamko ka·bo, uade, gipanan je dakeba aganchina, indiba angni gisepko ka·sagrike dakong ode mai ia. Jadi ka·sne andakode anga re·ang nuro. Donaibo anga sotaigen, ka·sin ka·sin sotaigen anga. Mandiba sa·dikani agano. Ruga toko ketaka, miskin. Na·ba, pangnan chol·rong biade, nang·ni chol·ani gimin na·ba. Bibi ra·paja nang, nang·ba chol·na nala. O, nina, badi bani ki matam nina. Matna doko ketaka da, sa·dika. Dakode hai noksan dakode anga sam nina dakode. Na·ba, chol·biade andake na·ba. Bibi ra·ja. Dongsoaibo anga sam ra·galrikna, pharmacy-ko rikang ra·galrikna. Na, nambia, dangbiaba. Nongtani man ma·doa. Na·ba, bibaldi sila raka rongade, me·chikmani kide. Sila wi, na·ba sila rongaie. Ue, angkode. Ji ukrongba, me·chikrangba, nomrangba. Na·a maina jikgipa agral jok, na·de silbiangba biara, angkuta ode anga ra·nangba nindok dakairo. Tekan din toka dakaiaha. Labar silbi rokalade. Hani to kita nika nina dakaiaha angkuba. Na·de, wabo aronggende, wabo nangkoba man aronggenende, gimikkon. Na·de, mande, nangkon sila rongani, mikkok tike rongana. Mitin sade, man·a ronggenba ia. Anga man·jaoba bisongon gisitangko man·a ronga daneng, angade sikjana angkon gisita abia angade. Bisong angko mitchaode ma daknaikoa. Dokancha runa dakakona. Daba dokancha nomil namarangko nikbagenba ia. Namako nikbaba bisong angko mitchaode ma daknaide, bisongde gisitade angkode ka·bia rongande. Bisongko mitchai. mikchaigen, na·ba mikchaigen. Ong·a ko ong·a, ide angade ka·paja. Batin haya. 20 kaja rune amna. Na·de poraiakode? Oe, ia bilsi BA final ong·a. De namjok indakode. Kan sanan ma, batin aban ma. Anga ka·ja dongaia, nomil·ang angko ka·ja dongaia. Ai, na·a maina handi dake dongbeong? Ai. Oi, ora maria, ruba ronga. Nang·koa duk ong·a gita dake nikbea. Maina baha duk man·beonga man·a. Oe, angade duk ong·anba. Burako nomil·ang boktokeongana, neming man·aba man·onggenan biade, roramnaba nambea. Uchina uchina aro maiban mobile-rangba film-an Karishma Nirara-ko niaba nia daka. Ina gisikode an·tangde man·aba man·aigen, ian gisikode duk man·e dongenga de. Oe, ong·aba ong·enggeninde. Aiao, da·ororo me·asarang ramram ong·jana. Me·apaan panti dakaia, pantinan bataha da·ororo me·aparangde. Angni segipaba indiken daka. Kali nomil, kali ia YouTube-o maiba dakgiparangkoha, chrokgiparangkoha, nomilni chrokararakoha nia nikjamana, iandi dakgiparangde ong·jaha. Jiktangkode niken sile nikja bisongde. Ong·aba ong·aigenan, niken ong·aigende. Angade gisikode ukon chanchiengaro, nikara nikja, rim·ara man·ja daka ukon chanade chanchienga, niken gisikode sukde ong·ade ong·ja angade niken. Sangsaba anga me·chik saksaming golpoakoba nika, angaba nike re·angmitingo mainaba re·angmitingo anga nikataro saksa golpoenga ramao ukon nikdika anga, iarangba ong·aba ong·engeninde. O, indigen, ian ong·aigen ia, ian ong·gen ia, ong·ajok na·a, rim·a man·jok ine donaibojokoa, maia dongkua ia, ong·a, ong·a ine ia. Duk ong·nabe na·a, an·tangtang degen dongaibo, nokgipa kai on·aigende, na·a duk man·nabe. O, angaba seng·gnang ine nangnoha, ura na·an simsakna nanga gita dakbeaha. Mi cha·angboda, mi cha·e re·angboda. Mi cha·angjajokoa na·a duk man·nabe. Dongskaebojok, anga re·skaegnok. De, daode na·a mi cha·angbo noba na·a mi cha·angna dongjaia. De, dongbone, kujek ma·gipa. De, daode. Salgiang biaha, dikdiksa runaniha. Dikba ka·kale, ruai, kape aronga. Oi, kari ra·bama na·a? Oi, photo-rarang, photo-rarangko nia, knan knan. Kari ra·bama? Maiako na·de niriki niria? Ia picture-rangko nie roatengade, noksarangkoha. Karishmani noksakoha. O, na·a iakoba mikchongaha, na·a nomilko iko. Karishmako na·a mikchonga, na·a ukon dongbo, mikchaode na·a ikon dongbo, iangbo na·a. Tui, sawa actress, actress-ko mikchana man·gipa dongaria. Mikcha bibidima rikna bihanba mani sanoa. De, hei. Mikchajaode, maidake Karishmani photo-ko nia na·a. Mijaba na·a, nomilming golpoako nika. Na·a kari sinakon iangai dongbo, iangaibo na·a. Ha, dode kari dongbo, mandiba nangna sila bata, maniba cha bata re. Mai ia. Kon dongbo iangbo. Ha, nang chuna, kari sinakon dongibo, katangbo, iangbo. Dongya gino. Ambino kari simako dongimang gari sali bagian anga. Ibana nangja. Ayo, ia pagipakoba rimjola nangno ia. Mitina ia ma ijama bia. Batin ha. Mai ha dakto koma nangde. Ia kari simana amat tonga. Mai kari simana amat tonga. Inu phone-ni roana. Inu kari simani picture-ko nike ram ram an·tang nitang kari sima sakatang bude amu amu. Chola gukle rike watatan hai. Ia, ia ronga de. Aiyo, na·songni gisia dokgrika, ingrika dakakode angade, da·ohan indi dakakode knadi. Ga·sujokde na·songni ingrika dakadi. Chawa kari simako man·e ronajok, kari sima Mumbai chaha. Ue, hai chaha. Ba dake dake ha kari simana na·songa gisi bia rongjok, inde dake noktang ong·noma na·songa. Na da·o katna mujokni. Ue, adi ai gnuk maina, jinaba janaba paski dakjok. En kari simako dongebe dongbe ni chakna man·gija maiba jokone. Na·a, ba mandiba. Tomatnani noba, sakina noba, kari simako ba man·joba. Delhi chako sawar mino ikoa. Ina anga kato namaha naba degeno pani ki sakki dongja gion biade angkode poten potai gnokba. Me·chikrangni ong·ai ong·jai agan prana maina katna ma rongjok. Ong·jaode. Indigen dakai pungde, patto nina man·ja. Ji cinema nina man·ja, indigen. Mal. Ripangari roai pungde. Kari simako rimba me sakki on·na man·jade bibi rajode. Ong·jade konrakta ka timung biko rimba timung tomohan amai gnok. Hat sala, mai dakana bo. De nangko kokalokbo. Ya, agang donangke nanga. Agris kala nang biaba, gimik gimik kon biaba. Agan jojola dakaya, rasongba daka dakaya, photo-rangko nia dakaya. Ya, ina baba. Isko ding·e mingna anga ban·ba, ina bikude. Ina ha watata riki gala tai chok inan. Nunai ba, sakgniko agane donangke nanga. Adi dongnan sakgni, sakkiara samputra mai dike, ayo. Ong·ja, dongani ong·genma, ong·jagenma. Na singbo da. Adi kato donglegena de. Mane de kari simako rimbana man·oha, sakki man·oha, dongklegeno. Kari simana baji dake na·song ina noktang ding·bea rongjok. Kari simaji na·songni noktang ding·akoba gisiakoba nikattajaoide. Chal ha dong·bea ronga bide. Shahrukh Khan mang, Ajay mang. Inde nakaya. Sunil Shetty, inggiparangba bide. Dongoa bide. Ia ikona. Iakona, ia. Indigini ruatana mamang. Inan ina ia. Kari siman jawa ia. Kari simakon ia maina na·songni noktangoa ong·pajok ia. Na·ba kamgri a·selgi ikoni rong arok. Hat kam ka soljok soljok hangba. Dande dakchima. Di, na·songde aska maska barwagri mikkagri. Bol mujiman ba dake dakai najok na·songde. Kari simade chel Mumbai cha ronga, mai dakane ina na·songa, bisarang gita, bisarang gita nidi. Bisiari enggrikari noktang ding·bea rongjok. Mikkang chabra gargi dakchima. Ia de photo hajok ona nino, nigipa niongkan in songde photo-kode wata. Nia angaba gisete. Ia angoban burian digen photo-rangko ni ruanan neng·nikbea, inan aba burikoba ka·cha. Hali, cha, donga bide nen bani. Hali, atam choba jirongoba kari simara, kari simara-ko bimu mingari re. Nai rongko chakna man·ja. Ina aba katang changa rongjok mani. Ai, ta katbojok. Na·ba, ai jokonba dode. Iaba, kali photo rara tonga niding aya. Dangako ra·na ianga ninoba, ra·baja, chu·oba, anga·ja. Na saksa daka biaba. Dokonrangkoba biaba, ma·na donga ina rama gisu saina rike galaya, photo rara kon nidinga dakaya biaba ikon. Aha rike galaya de. Na kari simako banoni niha chanchunga iai. Banoni ni chanchiana mitbe rongjok nangsina. Banoni hai ia angade ma·sijade. Kari sima ia. Bani ching ha Mumbai cha dongari ha cinema ka film kal·gipa donga. Banoni nuna ibai mung nangni. Sigipako bia mikchap panajok, manmik panajok. Che ha tongde Mumbai cha dongeming video kal·onga. Ia ba dige nangni sigipako inua mikchai panajok. Na hai jahani kua. Ai, adi sipanganikon banoniba bajaniba niha, adi chanchiaming. Dine nagan bere Delhi cha, Delhi cha niming, Delhi cha bang, ji cha bang ni kata dakayang kua. Da·ode hai najokon ba, kari simako. Hai najokba da·ode, da·siniba, jawa me·chiknaba, amko salaba dongja, mamungaba. Dongja, da·alde na·simang dongaba. Dam, wai, ia Karismade actress-sa. Cinema, film kal·gipa songde. Chil, raja ong·ming. Sunil ong·ming, actor ong·ming songde, kal·onga. Hai, na rokon da·ode. Name dongchimba adi. Meeting sapna nangronga. Am, da·ode. Basako meeting wani? Nalona. Am, am, de, da·ode meeting jok, bianggen. Am, da·ode. Am, de. Name dongchimbo. Am, am. An·chingni kamde namdokam, hai parangni agano, kapas ka·jok dani kam. Nanba? Nanba gitchakba.